Fundashon Tur Ta Konta ta yuda nos hóbennan ku aritmétika i matemátika òf manera nos konosé rekenen ku wiskunde. Yawe nos a sintá ku presidente di Fundashon Tur Ta Konta, señor Etienne Eis, i ku e esun ku ta dirigí proyektonan, Noraya Godfried, ku ta bin konta nos di e fundashon, kuantu hóbennan a yuda kaba, kon tambe e hóben ta hasi bin na remarke pa forma parti di Fundashon Tur Ta Konta. Bon bini serka nos. Danki, danki pa e invitashon. Laga nos kuminsá na e kuminsamentu. Kon bin a lanta Fundashon Tur Ta Konta? Bon, mi a, eigenlijk el a kuminsá ku mi yunan, bo ta yuda nan ku Rekenen ku wiskunde na kas. Pasobra pa mi esei ta sumamente importante. Ta dos kos tin ku ta hopi importante ku muchanan den desaroyo mester por dominá bon ta idioma òf diferente idioma i kontamentu. Anto pa mi ku ta importante pues mi tabata riba mi yunan p'esei. Ta mi yunan ta skor hopi bon punto. Paso nan ta haña yudansa na kas. Mientras bo ta ripará ku amigu i amiganan nan ta kueje bon skore na skol, anto mi a bisa ku mi yunan ta privilegiá. Pasobra nan ta yega kas, e mama i e tata tur dos tin un sierto nivel di edukashon, ta yuda muchanan ku nan rekenan ku wiskunde na kas, pero hopi mucha no tin e kos ei. Anto p'esei mi a bira riba e idea di, oke. Tin yen hende eyfo ta kana rond ku tin konosementu di rekenen en wiskunde, pero ku no tin yu na kas kisas ku nan tin ku yuda, pues nan por dediká un tiki tempu di nan tempu liber pa yuda mucha. Asina e idea a kuminsá. Anto ora ei mi a kana plama e idea ei serka algun hende, anto dos hende sigur a bisa mi, no Etienne ban start e kos aki. Nan a pusha mi. Anto rei nos tres a lanta Fundashon Tur Ta Konta mientras tanto ocho aña pasá. Ocho aña pasá? Sí. Ocho aña pasá. Anto nos ta super kontento ku e resultadonan te awor. Hopi mucha a pasa. Bo tin un idea mas òf ménos kuantu mucha a pasa den e fundashon den e último, den e ocho aña di eksistensia? Bon, nos tin un Menos e dos añanan ku a kabe pasa ei, pasobra tabata dos aña di ke pandemia, si, dos aña di desaster por bisa. Pa nos tambe, pasobra hopi tutornan a wanta, e boluntarionan a wanta. Pero nos ta tin un promedio di mas o menos 150 tutor tur aña. Anto bo tin ku tene kuenta ku Nos ta nos ta yuda gruponan seis, shete ku ocho. Ke men di kada aña ta bini bo bisa mas o menos sinkuenta aseka. Right? Ta basta. Si. Grupo ta basta Sinkuenta, grandi. si. Menos e dos añanan ku a pasa. Si. Ku nos no ta tene sinkuenta. Dus bo bisa den e ocho añanan ei, bisa kada aña a bin sinkuenta, kada aña nos tabata haña èkstra sinkuenta mucha pa yuda. Mientras ku Esunnan ku a kuminsá den grupo seis ta bai grupo shete i grupo ocho ketu bai bou di guia. Bosan ta keda guia nan te ku grupo ocho ora Te nan ku grupo, si, kaba? korekto, si. Bo ta ora bo wak e kantidat di muchanan, e hóbennan ku ta forma parti, ta bin e fundashon pa yudansa, esei nos por konkluí ku tin un problema hopi grandi serka nos hóbennan pa rekenen di wiskunde? Si. Bon, na primer lugá muchanan no ta bin serka nos. Nos ta traha ku skol. E konsepto ku nos tin ta nos ta traha ku skol. Nos ta traha ku diesinku skol. E skolnan ta apuntá e muchanan ku tin mester di èkstra yudansa ku rekenen i wiskunde. Anto nos tarea ta di buska un tutor òf buska un boluntario, train e, nos ta duna e un training tambe, anto pa e boluntario ei por yuda. E mucha ku e skol a apuntá pa nos. Pues tin akuerdo ku diesinku skol será. Ta debí na e kantidat di tutornan ku nos tin, nos tin diesinku nos tin diesinku skol. Mas tantu tutor nos haña naturalmente, mas skol nos por aserká laga nan join. So nos a kuminsá ku kuantu? Tres, kuater skol, el a para bira diesinku skol. Si no ta pa pandemia kisas awe nos por ta tin dieseis i dieshete skol. Acerca, pero ok, nos tin cu un tiki cuminsa di nobo eynan. Pues esey ta nos acercamento. Y si e E falta di konosementu òf e hecho ku hopi mucha ta faya riba e área ei ta un problema ku nos tin ku adreser, pero e ta konta pa idioma tambe, por ehempel, ku nos tin ku adreser sigur 40% di mucha bo por bisa tin mas o menos difikultat ku rekenen ku wiskunde na skol. Nos no por yuda tur mucha, pasobra nos ta traha ku boluntario, so tin mucha tin mester di yudansa di eksperto. Bo tin mucha ku diferente problema di konsentrashon, disleksia, ku deskalkuli, ku tipo di kosnan asina. E nan ta profesionalnan mester yuda nan, nos boluntarionan no por no por yuda nan. Sí. Pero boso ta constata esey cu por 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 manda nan verwijs nan door? Esey ta scolnan ta ta haci. Dus e scolnan tin nan profesionalnan tambe pa analisa e wak ta ki tipo di mucha ta, si e mucha tin un of otro problema cu concentracion. So nan no ta seta nos palabracion cu scol. Si e yu tin un problema ku un di e stoornisnan ei, nos no por yud'é, nan tin ku mand'é un otro kaminda pa e wòrdu yudá. Awor, señor Eis, nos sa ku nos hóbennan hopi bia den un hopi kaso tin problema ku idioma tambe, en partikular hulandes. Bo ta kere por ta esei tambe ta un di e kousanan ku e hóben ta ta bo sa e ta totobia hopi ku pa e wiskunde ke rekenen? Definitivamente. Pasobra e buki ku e ta haña ei ta na hulandes, mayoria bia. E ta, su kuadro di referensia ta otro, pasobra e buki ta papia di trein ku sneu, ku vijver, den vijver tin tantu patu, etsetera, etsetera. Mientras muchanan aki nan ta mira e koi, nan sa mes kiko ta vijver i nan mira patu ta den vijver te pa nan bai konta e patunan. Ke men e kuadro di referensia ta otro. Pues idioma souiso ta un problema, ta p'esei tambe den e trainingnan ku nos ta duna e tutornan. So nos tin nos tin dos tipo di training òf workshop. Un tutor nobo e ta en workshop pa e drenta den materia, e ta siña e métodonan nobo di rekenen, pasobra mayoria di nos no a siña e lokual nan ta siña awe. Pues nan ta siña e métodonan nobo di rekenen, pero nan ta siña un tiki di didáktika tambe, kon nan por siña un mucha. Esei. Pero banda di esei e tutornan ku ta den funshon kada dos pa tres luna mas o ménos nos ta sinti ku nan. Nos ta invitá un eksperto pa bin profundisá riba kalke issues ku tin e ku ta molestiá e tutornan. Anto un di nan semper ta idioma. Idioma. Awor señor Eis a menshoná mi ku bosan tin 150 tutor. E ta, bosan ta buskando mas? Paso mi ta kere ku 15 skol, ora bo mira e kantidat di skolnan na Kòrsou, mi ta supone ku tin hopi skol mas ku tin gana di forma parti di e programa di Fundashon Tur Ta Konta. Si, sigur sigur. No, awoki nos no tin 150 pa motibu di pandemia nos a ba bou di shen, bou di shen asta. Nos tin kuantu? 80, 90? Rond 80, 90. Si. Tin awor aki. Tin awor aki. Pero tòg manteniendo e 15 skol. Si. Manteniendo e 15 skol, pero nos no por a kumpli manera nos ta kumpli te awor ku tur e demanda di e e pedido di e skolnan. Si. Pues nos ta spera si ku awor ku ya pandemia no tin ki bou di kòntròl ku nos ta haña mas tantu tutor. Es mas djasabra ei Nos a tene e promé workshop pa e tutornan nobo, anto 17 tutor a mèldu. Ok, ke mende kos ta bon. Hopi bon. Nos ta bayendo den e bon direkshon. Nos ta bayendo bèk pa nos bai bèk riba e nivel. Build it up Build it up atrobe. Si, pues nos tin mester di mas tutor, mas tantu nos haña, mas tantu mucha nos por yuda. Por yuda. Mi ta spera ku esnan ku ta wak e programa aki lo wòrdu stimulá pa pa apliká. Noraya sa tur e datosnan kon pa apliká. Si. Si, por ta bo bo bisa nos Bo asina, bisa. Raya? Si, sigur. Dus por apliká semper, bon, por sigui nos semper riba e páginanan sosial ku ta e parti mas fásil pa tur hende ku ta bibando riba e medionan sosial kaba. Ke men via Facebook nos ta na Fundashon Tur Ta Konta, via Instagram tambe por haña nos komo Fundashon Tur Ta Konta. Anto einan semper por manda nos mensahe pa si tin mester informashon adishonal. Nos wèpsait tambe ku ta turtakonta punto com. Esei via djesei normalmente ora nos ta hasi e parti kompleto di e registrashon. Anto semper por yama mi e number ku ami mes ta usa ku ta sinku 27 dieskuater sero sinku por manda whatsapp anto un email tambe semper tambe por ku ta. Pero esei ta konta pa tutornan. Pa tutor tambe. Pero un mayor ku tin un yu ku el a ripará ku e yu tin problema ku rekenen ku wiskunde no por aserká e fundashon. No. Pero loke si e por, Mas. bon e por aserká nos pa nos por bisa kon e proseso ta bai. Si. E manera ke ta bai ta via di e diesinku skolnan. Riba nos website i Facebook i Instagram nos a pone e lista di e diesinku skolnan ku awor aki ta den e ret di Fundashon Tur Ta Konta. Anto e rei si e yu ta na un di e skolnan ku ta parti di e ret, loke nan por hasi ta aserká e kabes di skol pa bisa ku oke nos lo ke graag un tiki èkstra atenshon pa nos pa nos yu. Anto pa wak e ora i huntu ku e kabes di skol si e yu ta un di esnan ku nos tutornan, nos boluntarionan e ora i lo por yuda. Anto e kabes di skol e ora i ta tuma kontakto ku nos, e ta manda e lista pa nos di ken nos por ken nos por sòru pa e matching ei kuné. Si. Fundashon Tur Ta Konta tin un kues tambe tòg? Na final. E ta, e normalmente e ta, si, e tabata den e añanan anterior e tabata tuma e final tabata den maart, ku ta e luna ku nos ta den aki, ku ta luna, for di aña pasá a a proklama e luna aki komo luna di matemátika. Nos ta hopi orguyoso. Si, djaluna nos ta tin dia internashonal di matemátika, no? Si, aha, korekto, dia dieskuater. Anto, pero den e luna aki tin diferente fecha internashonal i nashonal kaminda tin kosnan ku atenshon, èkstra atenshon pa matemátika. E añanan ka pasa aki, dus e promé weekend di lockdown di 2020 tabata nos lo mester tabata nos quiz tur ta konta di 2020, entonces esei pues manera nos por a komprendé no no a sigui, so esei ta un aktividat ku hopi mucha, hopi partisipante, anto ku I tur ta bai den un sala tur ta bai den un sala grandi. grandi, kimen esei no tabata por, e aña ku a pasa ei tabata e lockdown number dos. Temen tampoco no hacié, teniendo cuenta tambe cu nos lo tin cu bay haci cosnan diferente. Pero e aña aki nos ta preparando pa toch reintroduci e quiz, duna nos un chance pa nos por pa nos por concretisa di ki manera ta bira, pa nos den luna di mei ora cu e evo-toetsen caba, cu e docentenan tambe su presion pa pa cu e inhaalslag cu nan tin cu haci. Ora ki parti pa baha un tiki, sigur pa e grupo ocho, duri pa nos por ofresé un quiz, un quiz den un sistema un tiki otro. Otro, si. Ku ta pas ku e tempu ku nos ta den. Si. Anto hopi mas aktivo, hopi mas mas práktiko, hopi mas visual tambe. Esei ta e intenshon, dus keda keda pendiente. Antes tabata mas fásil pa un mayor yuda su yu sinta na mesa i komedor, yuda e mayor, yuda yuda e yu ku reken ku wiskunde. Kos a kambia awor aki? Kompleto, kompleto. Pasobra awor aki e rekenen manera nos ta ta hasi ku bo ta sinta ègt ku e sòm bo ta hasi e sifranan ei, esei awor aki no ta sufisiente. Awor loke ta pidi tòg mas ta e komprendementu di kiko ta, komo ta aplik'é, komo ta mir'é bèk den bo den bo ambiente. No, meneer Reis? Sí, na e sistema di kontamentunan ta mi dia realistisch rekenen. Ke nos a lanta ku laga nos bisa abstract rekenen, gewoon ta e sifrasnan bo ta konta nan boy di otro etcetera etcetera yega na un un uitkomst, pero eigenlijk bo no sa ku kiko bo ta bezig. Anto awendia e sistema a bira mas, nan ta mira tambe mas mas talig, si antes nos tabata traha dies som, anto un redactiesom na final, awor ke kos ya bolto. Mayoria kos ta redactiesom, nan ta mira contextsommen awendia, anto e rijtjesommennan ei a bira menos, pasobra e filosofia, e pensamentu su tras ta ku bo bo mester por komprondé pakiko bo ta hasi e kosnan ei. Ke men di bo ta ripará ku e método pa siña tambe a kambia. Pues hopi mayor, esei ta nos eksperensia, ta reklamá, Ey, mi yu ta bin kas ku sòm, anto mi por yud'é, anto kaminda mi tabata bon na reken, den rekennan ántes, pero ami por yuda mi yu. Anto dor di e kos ei ku nos a tende hopi, nos a disidí tambe, bon nos tin esaki tambe basta aña ta hasié, nos ta organisá workshop pa mayornan tambe. Netamente mi tin punta riba e punto ei, sí, e workshop pa mayornan. Nos ta tene workshop i as a matter of fact ta. Sí, mi sa ki dia e, mi sa ki dia e, e entrevista ta sali, pero en todo caso ta e prom, e den e luna di maart, ta dia dieseis di maart ta e dia ku tin e seshon pa mayor, pero nos lo tene mas despues tambe pa mas mayor, pasobra nos ta haña hopi mayor ku ta bisa e e luna aki nos no por partisipá, pero tin mas momento ku nos lo por partisipá. Anto e yama tambe yuda ku yu ku aritmétika den grupo sinku, seis i shete. Esei ta e enfoke. I no solamente pa e métodonan nobo, esei ta un, pasobra esei ta e keho di mayoria mayor ku ya nan tin gana di yuda nan yu i Nan no por yud'é, òf es mas, nan ta brua nan yu, pasobra nan bisa, No, e kos ku bo a siña ei mi sa, pero su ami a siña asina aki. Kende ora e mucha ta yega kas haña otro kos, lokual no ta bon pasobra bo ta brua e mucha. Dus bo tin eseinan, pero tambe e workshop ta dediká tempu na no nesesariamente bo yu mester tin un issue òf un problema pa bo solushoná. Pero pa bo lanta bo yu di tal sistema ku e ta gusta rekenen en wiskunde. Anto tin diferente manera pa na kas via di weganan, via di pone sierto atenshon na sierto kosnan etcetera etcetera bo ta alsa e interes di e mucha di rekenen ku wiskunde. Kosnan simpel. Inke mucha den kushina, anto lege lesa ki tin riba e paki suku, kuantu gram, kuantu kiko, etsetera, etsetera. Bo ta kore kuné den outo, kuantu kilometer pa ora, bo ta wak e bòrchi. Bo ke men, bo den interakshon ku e mucha ya kaba bo ta kuminsá lanta su interes i kita su miedu tambe eventualmente pa rekenen ku wiskunde. Pa ora e yega den klas. E no tin problema ku sifra, e no tin problema ku hunga ku sifra tampoko, pasobra te te esei te kos, na momento ku bo mira sifra e tin mas spanta, pero si foi na kas bo kuminsá siñ'é, anto plus tin diferente wega ku bo por hasi ku bo yunan na kas ku ta kita e miedu ei, ku ta ku ta trese konfiansa, ku ta habri mucha su wowo i mucha ta komprondé un tiki mas mihó kiko ta sifras. Anto asina ei ke men sinti no di bai siña e mucha rekenen mes, pero bo ta akomodá e mucha asina. E ta bai bira mas konfortabel ora e ta sintá den klas pa ku rekenen. Por eso esei tambe nos ta bai pone atenshon na dje. Pero abo kere bisa algu otro? Huntu ku esei, dus bèrdat e parti di ora ku nan ta aktivo kaba, dus tin meta wega ku manera dominó. Nos hende nan a Kòrsou gusta un wega di dominó, antes mi sa si ainda. En todo caso, via di tipo di weganan asina, nos hendenan ta haci hopi calculacion ora nan tin nan strategianan. Anto, dus esey ta un manera cu bo no tin mester haci nada cu ta hopi dificil for di loke bo ta haciendo na cas caba. Pero un trip pa supermarket pa bay busca Engelse drop, por ehempel. Ora cu ta busca Engelse drop, tin e diferente marcanan, tin e diferente pesonan, tin e ora tambe nan ta skibi nan na diferente midi. Anto, e alumno normalmente na skol of en todo kaso tempu ku nos a bai skol ta riba papel bo ta haya ki e gram, miligram ku tur esei. Anto bon sa kiko e ta nifiká? Bon sa kiko ta? E peso. E peso. Bo bisa, por ehempel, halve liter bo ta siña na skol, pero sin sa, sin tin e gevoel di kiko e ta. Bo ta mir'é bo di Bo no ta mir'é, bo no ta sintié, bo no ta ful'é. Anto e sistema nobo awendia ta nan ta pone hopi atenshon, nan ta heme 3D, dridimensional, siña mucha dridimensional. Ora bo bai siña over di liter ke kosnan ei, bo tin bo bòter di kos, bo tin bo kanika, bo tin ko, pa mucha pa bo visualisá kiko ke mende un liter. Así e mas realístiko. Esei e parti di realistisch rekenen, si, korekto. Anto esei ta e kos ku komo mayor, mayornan no ta batasa. Of no sa ku ta esei ta e kos ku aworakí bo por yuda ku yuda kuné kaba paso e tempu di di nos ku ta lantando esei no tabata. Un no ta tan necesario completo pa e manera cu nos tabata siña e parti di calculacion. So bo ta siña cu un par di ezelsbruggetjes, no? Dus bo ta siña conta e cos bou di otro, haci e calculacion. Pero awor aki manera el a bin e ta basa hopi mas riba idioma y no idioma so, idioma y contexto. Anto e idioma y contexto ey e manera mas miho cu un mayor ta atende cune ta door di intercambia cu e yu na cas. Ora ke ta hasiendo e ta laba tayo paso paso e ta su beurt. Sí. E tin e e habon ke tin ku usa, ku tin midi riba dje, kuantu mi ta usa, kuantu kuan den kuantu uso nos por kuantu bia nos por usa esaki e habon aki prome ku e kaba ku tin ku kumpra nobo por ehèmpel òf esunnan di laba paña hopi bia ta bini ku e load riba dje ta bisa bo midi, ta bisa bo tambe kuantu. Cuanto laba bo por saca for di dje. Enton tipo di cosnan asina Si hunga ke mucha pa e mucha e mucha bo sa e ta bira mas familiar cu e cos. Pero foi cuanto aña nos tin cu nos por cuminsa cu mucha asina? Foi foi tres aña. Foi ora cu e yu ta foi chiki for di ora cu e yu ta haciendo wega di pone bloki riba otro. Exactly. Meneer Eis a participa na Emmy Berthold school dia di matematica. A invit'é komo alumno huntu ku muchanan di grupo unu, segun mi ta ta, òf tres, na mesa pa nan traha forma ku blòki forma un fundeshi di kas, anto sigui forma mas bai ariba te bo ora bo yega na e dak di e kas, anto ta mucha chikí. Anto fo'i promé ke esei muchanan ta atendiendo ku blòki kaba, ke men e partinan ku nos no tabatin den mester hasi ta inzicht, ruimtelijk inzicht por ehèmpel. Awor aki nos a cana tambe na Monseñor Willem Ellis caminda tambe nan a splica nos e loke meneer Etienne por a haci na Emmy Berthold ey cu ta e parti di comprendemento di of bo ta haya bista di di espacio comprendemento di espacio cu normal nos a haya ora bo yega school secundario numa. Pero muchanan ku nan weganan di blòki for di baby ku e baby ta pone e blòki e banda man purba hink'é den un den e forma korekto tipo di di tipo di di ehersisio asina for di baby Tipo di wega for muchanan ta atendé kuné. Ta nos yori mester sa awor komo mayor komo esnan ku ta guia ku Ku ta eseinan ta importa juist. Sí korekto. Awor kon kon ta ke parti paso ya boso ta un fundashon boso ta traha ku boluntario. Pero mester i sen. Sí. Nos ta super kontentu ku nos sponsorsnan ta ainda. Mi tin ku bisa tambe, añanan di pandemia tambe sponsornan tur a wanta un ratu tambe. Ke men di nos a tin tambe E crisis ta tei. E crisis nos tambe a konosé. El a laga sa ke tei. El a laga definitivamente ke tei. Pero nos nos ta un esa nos un organisashon eigenlijk hopi low budget si. Wende nos no tin un kantoor di nos mes. Tin gewoon organisashonnan of kompania of skolnan ta ofresé lugar pa nos reuní of ofresé lugar pa nos reuní ku nos tutornan. E lokual ta kosta hopi sèn ta e marketing. E nos ta buska hopi tutor kontinuamente. Nos mester ta nos mester ta out there, bo mester propaganda, bo mester eseinan mester di semper. Pero nos ta un organisashon low budget, nos tin tiki profesional den servisio. Si, nos ta sòru pa nos tin tiki gastu. Tiki gastu, si. Pa e enfoke keda riba e echo ku bo ke por yuda e mucha den su desaroyo ora ku por, ora ku mester. Sí. Ke men p'esei nos ta buska diferente manera, nos ta sòru pa nos organisá nos mes, por ehèmpel, hopi mas digital. Esei ta e mi, esun ku a bini promé ku mi, e projectcoördinator ku ta tin promé ku mi a sòru pa start e proseso pa bai digital. P'esei nos tin un website ora ku nos ta kambiando, pero nos tin un website kaminda via kua nos ta komuniká ku nos tutornan, por ehèmpel, dus ku tin su su parti apart. Nos tin e partinan kaminda nos ta trata mas tantu posibel pa sòru pa nos mes usa ménos papel posibel, nos ta hopi bèrdè. Aserka nos ta sòru tambe pa den e tipo di partnernan ku nos buska pa loke ta trata parti di rekurso ta esnan ku na sierto momento en bèrdat por pone nan rekursonan disponibel, por ehèmpel e sala di reunion di Rotary Club. Curaçao nos usa basta tempu, nos ta usa esnan di Academy Hotel, nos ta usa awor tambe skol ku ta VSWO Sint Paulus. Pero tambe nos a haña. Skolnan a yuda nos semper. Skolnan a yuda nos masha tantu. Inisio skolnan tabata fia nos, fia nos nan salanan pa nos reuni. Korekto. Aserka nos tin naturalmente bèrdat pa e partinan kaminda ku ta cash ta king. Nos a logra haña support di algun organisashon, pasobra esei tabata un kos ku meneer Eis a bisa semper e no ke depende di supsidio, dus nunka nos no ta di gobièrnu, nos no ta nos no a hinka e sistema ku nos ta traha ta pa wak kua ta e organisashonnan ku tambe ta sinti ku pa e parti aki ta un kos ku nos tin ku dediká atenshon na dje i yori nan ta pone nan rekursonan disponibel. Manera e aña aki nos ta hopi hopi kontentu, hopi hopi gradesido, pasobra Nos a haña un un aporte finansiero di Samenwerkende Fondsen Caribe. Esei ta diferente fondsen na Hulanda ku pone nan sèn disponibel pa proyektonan ku bo tin en. E señora Dailin a guia nos masha bon den e proseso pa nos sa di ki manera e ora nos por kalifiká pa pa e loke nos tin mester. Nos ta hopi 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 kontentu pasobra esei ta kita un peso grandi for di nos. MCB semper ta yuda nos tambe ku ku anything ku nos mester. Ta rekonosé e importansia di fundashon. Sí, nos tin Deloitte ku ta yuda nos por ehèmpel ku e parti di di jaarrekening pasobra nos ke ta transparente. Nan ta pone e ora ei nan rekursonan disponibel pa por hasié. E Enya ku Guardian ta pone i sèn i tutor. Pasobra esei nos tin ku bai duna nan e presentashon awor pa nos por haña tutor. Esei tambe pa agregá, nos ta aserká kompania, ke mei nos a via aviso den korant, pero nos ta aserká kompanianan tambe, kaminda nos ta tene un presentashon na personal dje kompania, anto E nanan tambe nos ta saca dos tres tutor cada bia cu nos bay duna un presentacion. A yega di pone basta basta voluntario disponibel via nan proceso di nan HR. Awor aki algun di nan a bay biba bek of den of a bay biba den exterior of nan ta nan ta nan a bay traha otro caminda. Pero asina nos ta haña hopi yudansa di e of e tipo di yudansa ei ta esun ku nos ta haña. Active Chance a yuda hopi aña. Oranje Fonds ultimo tempu e aña ku a pasa aki a ku ta parti di Samenwerkende Fondsen nan a na 2019 nos a keda nominá pa Appeltje van Oranje. E tempu ei Fundashon Tur ta Konta tabata invitá pa bai na Kas Real pa por a eksperensiá henter e seremonia. Anto pa duna e ora e rekonosementu na e echo ku nos tutornan i nos boluntarionan ta pone nan tempu disponibel i nan konosementu disponibel pa yuda. Anto e aña aki Kas Real a selebrá ku ta 20 aña ku Koning Willem-Alexander i Koningin Máxima a kasa. Anto Oranje Fonds a krea e fondo ei komo regalo pa nan e tempu ku nan a kasa. Anto awor, 20 aña despues, nan a skohe Fundashon Tur Ta Konta komo un di e 20 organisashonnan ku nan a hasi henter un kampaña kuné. Anto kaminda aki nan na Kòrsou nan a laga hasi un muurschildering di un di nos ex alumnonan. Anto e ku su tutor di e tempu ei nan a hasi un kampaña, henter un entrevista, hasi henter un kampaña kuné ku ta pasando na Hulanda ainda. Pero mi ke bisa tambe, medionan di komunikashon, nos prensa na Kòrsou a yuda i karga i brasa Fundashon Tur Ta Konta for di kuminsamentu. Awor aki ainda anytime ku nos tin Ki ora ku boso bati na porta? Semper porta ta habri pasobra mi ta kere nunka nos juist pasobra e enfoke nunka serka nos no ta riba mester di fondo. Nos enfoke ta semper riba mester di boluntario pasobra e boluntarionan ta loke nos ta traha traha kuné. Ta e boluntarionan ta esnan ku nos ta inverti den dje. Nos ta pone huntu pa nan e ora ei ku ke pone nan tempu disponibel, duna bèk na komunidat. Anto kere mi awor aki ku un ora pa siman so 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 ya kaba ta traha riba e self esteem, e autoestima di nos muchanan, e echo ku e mucha ta mira su mes mira, e ta konsiderá su mes komo un hende ku ta bal, bo ta haña ku e ta kuminsá krese, ta tarda. Seka algun e ta tarda un tiki pa nan sali for di e e pensamentu ku oh eigenlijk no wak mi. Otronan mesora ya kaba ta bisa oh wow nan ta mira mi nan mi ban hasié. Anto rico e tempu durante di e aña ta mira kon e muchanan ta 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 krese ta ta bira asina mas. Mi tin asina tantu mas gana pa laga boso aki nan Antes sa. ei basá riba feedback ku nos ta haña di skolnan. Ja. Ke men di bo bo tutornan tambe pero e maestronan di skol ta ripará ku e mucha ta bira mas aktivo den klas. Fundashon Tur Ta Konta tin derecho di eksistensia. Si mi meta tur e e ocho aña kon boso a traha pandemia no a kibra bosan, bosan a keda traha asta den pandemia anke un tiki mas Mas sí, mas mas low sí. low pero bosan a keda traha. Fundashon Tur Ta Konta tin derecho di eksistensia. I mi ta Asina nos kere ta i komprondé mi ta di kere komunidat ku tambe. esnan ku ta wak e programa aki, esnan ku tambe ke forma parti di e grupo di tutor pa nos tresé bèk na e 150 i asta pasé, Mas, sí. nan por tuma kontakto ku bosan i pa nos por sigui yuda nos usa nos hóbennan ta nos futuro. Nan ta I nos nos presente i nos nos futuro. futuro, sí. Sí. I nos tin ku sigui traha ri pa yuda nan. Sigur, Mirando sigur. kon e kosnan kambia, Reken ku wiskunde a kambia drástikamente, nan mester di yudansa. Mi ta gradisí señor Eis i señora Godfried pa kompartí ku nos. Danki pa pa trese bin te den nos kas pa nos haña e informashon di Fundashon Tur Ta Konta i pa hendenan sa ke men ku tin tin hendenan ku nos hóbennan na pechu i ku ta trahando ta hasiendo esfuerso boluntariamente no. So e grupo di boluntario ta un grupo di hopi balor. Di hopi balor, nos tin ku gradisí nan. Masha tantu mes ke men si nos tambe ta teniendo un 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 aktividat awor pa nos gradisí nan, nos ta bisa nan nos ta kontent di mira nan, dus nos ta ban sòru pa nan sa kuantu nos ta balorá i apresiá e hecho ku nan ta pone nan tempu disponibel, nan konosementu, nan amor, nan kariño. Anto pa huntu nos sigui sigui invertí den Kòrsou su desaroyo for di nos chikitinnan Sí, ku for te di nos awor tin aki. kuminsá. Sí, nos Sigur, kuminsá. sigur. Danki un bia mas pa kompartí ku nos i danki na nos na kas pa sigui otro programa di Djasabra i te e próksimo bia.